Ni asenok dang Kibuba sangang ta shitsü, asenoki hallelujah ta shitsü. Kibuba sangang. Hallelujah. Kibuba sangang. Hallelujah. Maneni shidi, Kibuba sangang. Hallelujah. Asenoki maneni Kibuba tenüng asangtsü kanga dang tetemsü lir. Külemi longjemer ano ken Ain Tenüng Tushiang, ken züngdangba 19ji lapokji, 19. Hymn number 19. Number 39 dang jagi midi. Ni aniang O Yihova. Hymn number 39. Tsüngrem temeim indang ashitsüji asenok alima meimchir mapa, asenoki züngdangrabang, zünger mezüngma pa temeim, aser pa temoatsütem, aser pa tanükba tatenba tesüngmangtsüka asenok asoshi alir. Tanü asenok asoshi küm tasen ka benra arutsüogo, aser yamaji asenok ajaki iba nung pelateper. Taküm tasen nung, aser temoatsü nung, tepela nung, asenok lia, iba küm tasen nung jaja aotsü, aser aji Tsüngrem temeim nung aotsü. Asenok ajaki sarasadema, ken züngdangba 54 lapokti, Tsüngrem temeim. Maneni ken züngdangba 359ji asenoki lapokti. Yipru mapang nung jenokdak. Asenok ajaki meteta lir, Tsüngremi asenok kümzüker, aser tensa tia ajak nung pai asenok kümzüka aniogo. Ano pai anitsü tenangzükba. Iba tenangzükba nung asenok küm tasen nung ayoka aiter, aser iba timla nung iba küm tasen nunga ayoka jajatsü, tamang nung jajatsü ayongzüker, Yipru mapang nung jenokdak. Khrista asen jenokdak nung, Yipru mapang nung jenokdak. Kechi arudir Iba tashi dang tendi Tsüngremi ken atenertem ajak moajang. Praise and worship anir kanga dang pelar. Tsüngrem chirtem ajak dang, Tsüngrem temeim salem den arogo pisa ajanga küm tasen salem metetdaktsür. Nüngdaker metetdaktsüdi. Tanü asen arogo nung Mr. Imsenüngsang Pongon, Associate Pastor, aser Mr. Talimuang Jamir, Field Director, Plain Karbi Mission Field, installation sentong agir. Sentong takok angutsü asenok ajak sarasademdang atadi. Tanabuba nung 2nd January 2026 tapa sarasadem fellowship ajak nung temoatsü ngua kanga dang takok ngua agiogo. Shirnoksa tenogo kanga dang pelar. Ano tarutsü nung asenok ajaki metema dang tendi. Lanurtem asoshi asüng January 5, tenep baji nungi tenzüka, yangi Duncan Telaki main church nung ya lanur tazünger ajak atema sarasademtsütsü. Aser ibai prayer and healing service nung inyakertemi nungi ta sarasademtsütsü. Anungji prayer and healing service nung inyakertema ajak metema dang arutsü mepishia metetdaktsür. Ajak metema dang arutsü. Iba nung külemi lanurtem mapang shidak nung tsüburtemi renemer yokang. Lanuri yimyagi 8 baji tashi mejanger, 8:30 tashi mejanger, saka iba sentong ya tenep baji nung tezüktsü. Anungji tsüburtemi anepala yokang ta metetdaktsür. Tang ya arogo nung tezüker tejen tasen melenteptsü asoshi tasenbur bushiba mapang ka lir. Anungji iba wadang nunga mapa nung takok angutsü asoshi arogoburtemi sarasadem nungi dang ta metetdaktsür. 2026 asoshi tamang lenjit nir koba arogoi küm tetezük dang adoker. Ibai adokogo aser kibong ajak nung lema arudagi, ano melemjimi alitsü, karbo metongi alitsü. Na madong nunga yimli bilema, mapang sürang shirabang kanga pelatsü ta ji metetdaktsür. Aser yangi shirnoki sa committeetemi bilemsüda zülugo, arogoi kanga dang pelaba metetdaktsür. 8 to 11 January 2026 asen arogo Vacation Bible Sentong Fellowship ajak nung agitsü. Aser mapang anogo koma asütsü ta asüba jano anepdang kodang atemer, tenzüktsü, mesüra bang nangdang koma asütsü, fellowship nungji mapang den abet tesayuri metetdaktsütsü. Taküm nungi tetsürtem tekülem sentep mapangji tukubaji ta melenshiba taoba nung metetdaktsüogo, ano tanga metetdaktsür. Combine sentong teti atema first Thursday jagitsü. Anungji aji every month first Thursday koba ajurur, Brihostiba koba ajurur idakji agitsü ta. Saka tang January asoshi yabo combine ji 8 January nung agitsü ta aser tang ken telaki nung ya agitsü. 8 January, January 8 nung agitsü. Aji metetdaktsür. Multipurpose Hall koba nung asenok tetezükba mapang nung ibai mission project ta aser tenzük. Aser mission-i take up sür iba ki ya, iba income jagi mission mapa inyaker ta arogo. Saka ano oda asen akorokobur satir lanur kibongtem yaribaji mission ta bilemer ano aja. Joko tang nung magitsü. Merijang metsü agi aru saka ji magitsü ta ji arogoi lemtetba aja metetdaktsür. Reverend Wati Kichu, 24th October 2025 nungi interim pastor pai bena lir. Arogo telemtetba ama küm ana asoshi pai 1st January 2026 nungi pastor wadang inyaktsü arogobur den osang lemsatepba aji metetdaktsür. 1st January nungi pai bena küm anaji bener aotsü. Koba December tashi benogo aji interim. Aser ano dang koba lemektsür aji arogoi. Aji küm ana bentsü asoshi Pastor Wati Kichu shibai dang nokdaka lir, pai sa bentsü ta asüba lemtetba nenshia metetdaktsür. Ano iba den külemi Mister Moalong Waling, Associate Pastor in Charge, 2024 nungi bena arur, Mister Lima Kümlongshar shiba study nung lir. Pa meyipa maru tashi, ano paisa bena atatsü ta asübaji metetdaktsür. Tanü anogoba ya January ita nung asortem asoshi sarasademtsüba mapang lir. Aser iba nung külemi asen Pastor, Reverend Wati Kichu Pastor, shiba ya ano tang 1st January tezüker küm ana bena aotsüba lir. Bena aodang Tsüngremi temaba nungi tanela ain, tanela tashi shisatsü agüjang. Anema aliba taküm par kibong rangba nung moajang ta asenoki sarasademtsütsü. Mister Moalong Waling, shiba Pastor in Charge, maneni lima küm maru tashi abentsüba lir, pa atema sarasademtsütsü. Sarasadem asüdang ano yangi Reverend Temsü, Executive Secretary ABAM Family, asenok den tanü aru atemba atema kanga pelaba metetdaktsür. Senep temer külen Longsa Fellowship, Changki Fellowship, aser deacon, aser staff tem ajak ken ano ata alitsü. Tanü Pastor installation service ali nungji tarurtem den fellowship agütsü. Ano iba nung külemi mission sütsü shimer parnok ajak den arurtem den installation sülenbo fellowship agütsü asünung aji metetdaktsür. Asenok külemi dang sarasademtsü, saka külem sarasadem masüdangji, Laishiba ka iba ita nung asortem pui ka li, yimli bilema nenok ken nokdaka sayok ne. Ni nenok nokdaka lia sarasademtsütsü. January ita nung asortem. January ita nung asortem pui ka li, tanur tain ajak nokdakang. Arogobur senteba aliba purtemi sarasademtsütsü. Ni Tsüngrem oji yamai nenoki azünger ama ni züngtsür. Na kü teimla lir, O Kibuba, O Kibuba, asangwa nungi kü temulung alemdak. Tasüdang nungi ni nedak metaloker. Ketsü nung meten nungi ni agitetbaji na lir. Maneni ni na asangtsü. Aika atema niji tesüngmangtsü ka lir. Saka na kü jenokdak tashi tait. Anogo tepiyong, ne nüngsang, aser na tushiba agi kü bang sünga alitsü. O Tsüngrem, ni nungi pila teli. O kü Tsüngrem, ni yaritsü karang. Koi ka nokdaka lir. Arogo purtemi nenok atema sarasademtsütsü. Aser iba mapang nung ano yangi asen pastor, aser ano associate pastor Moalong, tena ta nokdaka tatsü. Nokdaka lir tama. Külemi dang asenok lokti shilem agi sarasademtsüdi. Külemi sarasademtsüdi. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba nem tenüngsang totoshi tulu agütsür. Kibuba yangi January ta nung aser nung koi ka sarasadema nokdaka lir. Tetsübok nungi arudang, limitation aika bena aru. Saka Kibubai abensa kümdaktsü nung tanü nisung tintet ka kümer yangi nokdaka kar. Oba ne tenüng asanger. Arishi anogo moajang. Ne sentsüwangshi asoshi tarak maket. Tanela nung aintsü ta yariang. Arogo asoshi, lokti atema asoshi, ne sentsüwangshi asoshi, parnok taküm intetdakjang ta sarasademer. Ne yimli arung, ne taoji arung. O Tsüngrem, nai moatsüba inyaji ano lem koi ka nokdaka lir. Tanü temeshi parnok moajang. Na tesayur na sang. Parnok temang nüngdak moajang. Tanela nüngdak moajang. Anüng abonga tiyutsü. Tazüngertema yamaji shisalu yokbo shiba nung Kibubai ajungketa moajang. Maneni Kibuba nem sarasademer. Sanüker, Reverend Wadi Kichu, aser yangi Associate Pastor Moalong. Oba, wadang maneni bener aotsü. Temaba nungi Tsüngremer guidance agüjang. Temaba nungi Tsüngremer tanela meshitettsüba tutsü parnok madak lidakjang ta sarasademtsür. Ne arogo anitsü Kibuba, maniba tashi nai temala nungi agüjang. Nisungbo limitation aika dang lir. Ani akümer. Saka maniba tashi ka Kibubai agütsütsü. Oba, parnok madak ne tatemba liang. Aser kibong rangba nung anema aliba arishi anogo taküm tajungtiba nai moajang. Inyakdang, Kibubai anogoshia, kechi jembitsü, kechi mejembitsü, koba tanak lir, koba temesüng bendanga jembia inyaka ne arogo anüktsü. Tasü tait mulungjang nai agüjang. Kibuba tashi, Dawid nung agütsüba tashi, Samuel nung agütsüba tashi, Tsüngrem tanela ain parnok madak lidakjang. Oba amangba pur külemi longjemer, ne arogo yangertsü asoshi sarasademtsür. Aser tanü yangi January ta nung amunger asortem koika yangi nokdaka lir. Kibuba tanela tatemba parnok ajak madak lidakjangma. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademtsü item ajunga ne mulungba manang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Ajak amentsü. Saka nenok Khrista temang lir aser nenok shiaji iba tenük telen kaka lir. Aser Tsüngremi arogo nung kar oda tamasa tenyartem, tanabuba nung ainkartem, tasembuba nung tesayurtem, iba sülen sayatenia inyakertem, taneptsürtem, teyari tepertem, yimsüsürtem, aser oshi tapu tapu jembirtem, shimteta yutsü. Ajak tenyartem dang asü. Ajak sayutsüngirtem dang asü. Ajak tesayurtem dang asü. Ajaki sayatenia mapatem inyaker asü. Ajak dak taneptsü sempet aka asü. Ajaki oshi tapu tapu agi jembir asü. Ajaki itemji tetezü ratettsü akok asü. Saka temaba sempettem asoshi tali jangrangma. Aser ano ni nenok dang ajak dang nungi tematiba lenmangji ni sayutsü. Ni nisungtem aser kotak tenyartem oshi nung jembiaka. Saka kü dak temeim melira, ni takoba ola mesüra takoshiba in ka dang akümer. Ni sayutsüngitsü sempet liaka, aser meim o ajak, aser temetetba ajak metetaka, aser ni tenemtem ajungtoktsüsa tamang tulu liaka, saka kü dak temeim melira, ni kecha masü. Ni sensaker mesütsü kü rongsen ajak agüjaka, aser rongdaktsütsü kü mang bendanga agüjaka, kü dak temeim melira, ni tajangzük kecha maka. Khrista nung Yisu meimertem aser Yisu temeim benshitsü jateta aliba amangba purtem ajak dangi mezüng tekülem Deobar 2026 nung pela agizüker. Tejen sübutsü ajak yutsüdi, aser layu nung ashiba ama temeim sübutsü tasen sübudi. Aser iba küm, temeim sayuba küm ka asütsü, temoatsü agizükba ka asütsü, kati ka taoba ta züngshiba küm ka asütsü, asenoki mulungjang nung yur külen tasen mera agidi ta arogo purtem ajak ayongzüker. Arogo nung züngsembo masü. Saka Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi teti khuret abener, temeim sayur aser tanüba iba tekülem nung shinoksa arua tensema lir. Nenoka Dimapur Ao Baptist Arogoi pela agizüker ako. Iba longjemba ajanga asen kümtetdakba Tsüngremi pa Tanela Temeshi asen yongtsütai yoktsü, aser iba longjemba nung Tsüngrem atentsü sarasadema menti ta maneni ayongzüker. Asen arogoi moa asen tenzüker Mr. Imsen Nüngsang Pongen, Associate Pastor, aser Mr. Talimaong Jamir, Field Director, mapa nung aniokba sentong temoatsü asütsü, aser asenok ajak temoatsü angutsü sarasadema menti ta maneni ayongzüker. Asenok den tanü iba tekülem nung Tsüngrem osang bener arutsü sarasadema atentensüta asen lenir Reverend Sübong Chiden, Pastor, Longsa Baptist Church, asenok den tensema lir. Pa asoshia asenoki sarasadema mentima. Sentong nung aliba ama asenoki tarensen kaken kaken ta akiyonga aotsü. Ajaki shilem agia Tenüngsang Ken, ken number 18, 30, Ajaki Yisu külemang. Choir, Lungmen Fellowship, kongki atemer Mr. Maongmen, Cantor Mr. Talimeren, Music Director. Parnoki anir asenok ajak noktaka iba ken ya tendi. agütsütsü. Iba tekülem nung temoatsü meshia sarasademtsü, Mr. Latung Imsong, Deacon, tang mapang agütsür. Ni asenok den sarasademdi. Temeshi, temeshi, tematiba kodaker taküm Tsüngrem. Tanü yangi nai meimba ne chirtem nem küm tasen ka, taküm arishi tasen, temeshi anogo ka, na külemtsü asoshi, nai longjemdaktsü nung, ne chirtem ajaki ne tenüng asanger kanga pelar. Küm sütem arudang, ozü nung, taküm kibong nung, lokti nung, alima lendong timtem, tetsübutsü wara mepong, ta süba agi onok arishi arogo, saka ne temeim taochi agi, onok ajak kümzüka, taküm arishi tasen den küm tasen nai moatsüdang, Kibuba onok kangasa pelar, ne tenüng asanger. Tembar atianu aika, item mopungsem lendong timtem tamajung mokokteti, taküm samar leper nung mejanga lir. Kibuba onoki parnok menungra sasa bilemer. Ajisaka ne chirtem tamang timla ka lir. Nai renemtsüba kotak lima nung, tanela ajak ni asenok tepela nung lir ta onok tamang asünung, mangyamer jashila ajak nem Kibubai tesünep taochi agüjang ta sarasademer. Tembar atianu aika dang, iba küm tasen nai moatsü, taküm arishi agütsü saka, alishi nung mokokmin timtem tulu bener, shangipten nung mejanga lir. Doctor bushi alima tesem balala nung jajadagi. Tembar atianu aika, alima lendong timtem, tetsübutsü agi maküpanger, timla sama tetsübu nung lir. Alima tesem aika nung, alima tongpang rara ajanga, taküm jenti samar, talidak makaba, tetsübu tia nung aliba onoki osangtem angashidang, Kibuba, onoki kanga dang sasa meima bilemer, yimli bilema nai dang mulungra, item nübur dangi ne temeim taochi agüjang, nai kümzükang taneptsü agüjang ta, tanü yangi ne chirtemi ne dang taochi meshia sarasademer. Temeshi kodaker Tsüngrem, tanü yangi iba Dimapur lima nung, Kibuba, onok pelateba na külemtsüsa nai moatsüogo, tongtibangsa ozü Nagalima. Kibuba, item lendong tetsübutsü tamajung nungi nai kümzüka toktsü nung, Kibuba ne tenüng asanger. Maneni ozü Nagalima, item tamajungba tia jenjang nungi, ane kodokshia nai kümzüka aniang ta taochi meshir. Kodaker Tsüngrem, iba Dimapur London lima nung, Kibuba, alima tesem balala nungi, nüburtem atenshia, Naga nungertem, Aortem, ane koshia, taküm jenjang wadang balala asoshi kanga dang ilunga, mazüngi inyakba iba Dimapur London lima nung, taoba ozü lanirtemi, tsüraburtemi mangdang tasen ka yur. Iba Dimapur Ao Baptist Arogo ka, ne tsüngdang azüngashia missionary arogo ka asütsü, pangjemteper tanü tashi liarudang, nai takok nung, temoatsü nung, taochi nung, nai ozü arogo kümzüka anidang, Kibuba maneni ne tenüng asanger. Kibuba ano maneni ozü arogo, ne taochi temeim agi kümzüka yushang ta, maneni na nungi taochi aginer. Kibuba iba arogo nung, takar jenti moatsü, alima shisaser jenti agütsü, tanela nung nokingketer jenti nai moatsü, nütsüng jenti moaja, nai iba arogo anidang ne tenüng asanger. Kibuba ano maneni iba tapa nungi alima anitsü asoshi, alima shisaker tanela noking keter jenti sütetdakjang ta taochi meshir. Lenirtemi arogo nung tenzükertemi temeim taochi nung, ochi nung nangri kanger, ozü Naga lima Aortem, ozü taba kübok, ne chirtem anitsü asoshi ano maneni temeim taochi shisatsü agüjang ta taochi meshia sarasademer. Temeshi kodaker Tsüngrem, tanü yangi ozü taba kübok fellowship ajak nungi longjemer. Yangi nai moatsüba ne tenzüker associate pastor ka aser field director ka tena installation agitsü asoshi, onoki sentong telur nem alir ya asoshi ne tenüng asanger. Tongtibangsa yangi ne tenzüker ana, taküm kibong, rangben nai alishi nung, tanela nung, Kibuba mangdang tangsen ka yur, yamaji arogoi nai parnok nem kechi wadang nung nungloktsür, takok ngua, tajungtiba nung, alishi nung tanela agi tenzüktsü asoshi, Kibuba onoki ne tenzüker ana taküm kibong asoshi temoatsü meshia sarasademtsür. Taküm taochi agi süngra aliba Kibuba taküm Tsüngrem, tanü yangi iba sentong nung, yangi sentong lenia lir shilem agitsüburtem kuinaka lir Kibubai, tasütai tanela, terajem shisatsü, aser sarasadema shilem agidang, ne chirtem ajak temoatsü angutsü. Tongtibangsa, tembarati ano aika dang alishi nung mokomen timtem aliba yong, tekülem kidangi maruteti online ajanga reprangdaki, Kibubai parnok nem taochi taneptsü agüjang, aser onok ajak kasa temoatsü taochi angutsü. Kibuba iba sentong nai lenaniang, tongtibangsa ano yangi ne tenzüker shiba, Lipokdang nungi ne tesüngmangtsü ain melenshitsü makoba, ne taochi nang kuli asütsü sarasadema tataki, Kibubai ne tenzüker temaba jenjang nung ajunga ta amshia. Yamaji iba sentong nung, tajungtiba nung takok nung, temoatsü ma nung nai len aniang madu ta, Nazareth nunger Yisu Khrista tenüng nung, tenüngsang agüja, sentong bendanga agüja, Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen. Sentong number 3, tela bendentsü, Reverend Doctor L. Lima Jamir. Tang mapang agütsür. Tela melep kar yamai azünger. Donation for Taba, 10,000 from Dimapur Yajang, Tamang Telongjem. Küm tasen tepela tenla rupees 1,000, Mrs. Ajungla Longchar and family, Insem Fellowship. Tepela tenla rupees 10,000, Longsa Senso Fellowship, Dimapur. Rupees 10,000, Longsa Baptist Church, Longsa. Aser tiakaba Kichu Chungtia Amsen tenüng nung kinungertemi rupees 13,000. Ano maneni aser rongsenjiba kar tenüng nung kinungertemi rupees 10,000. Tenla ajak pela kizüker sarasademdi. Kibuba tiang Lord aküm Tsüngrem, mangim jashi kor dagi nener liaka, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba nung temoatsü lir, tepela tesünep lir ta, tamangertemi agütsüba nungi koba tenla kiteta agütsüogo, agütsüba ajanga mangim jashi kor masü, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba per ya mangemer kibong lidakjang. Adianutemi küm tasen tenla, arogo aser telongjem balalaji kuinati bener arogo, iba tamang telongjem kotak lima nung tashi jajatsü, küm tasen nung pelar yamaji küm tepyong par kibong tepela agi sünga lidakjang. Kibuba mulung süa, idaki koba ter shilem, tepela tenla balala bener alir, nungnanga masü, korua masü, koba agütsüogo, iba tenla asoshi Oba ne tenüng sanger, Tsüngremi taküm kibong nem maneni moajang, pei kenung alidang pei meyong, saka arogo ajanga Kibuba dangi bener asünung, pei rongsen ama shingaia menungra mebilemtsü. Tsüngrem nem kechi agütsü aji Tsüngrem meyong. Adianu shirnoki iba rongsen ya mei bena committee balala, ministry balala, tezüker balalai, tanela mesüba, anir aruba asüba dak senakba nung, mapa balala, teyari agütsüba nung amshidang, ya arogo rongsen masü, Tsüngremer rongsen, ta temulungjang nung yur, temulung sentsü temerük, aser tangataba tajung nung amshitsü. Judas Iscariot ama malitsü, Ananias aser Sapphira, tenlaba nung aibelendang, sabangma nung mabidak asüba, ne o nung zülua lir. Item amaji onok rongnung shinga malitsü, Kibuba amshirtem, mulung sentsü, teka merüka kümdakjang, item rongsen ajak meshiteter, asüng nungi tenzüker, item rongsentem, Kibuba arogoi ne tenüng nung amshitsü melangta, tenüngsang agüja sarasademer, saka Oba nai koma mulunger, yamaji dang sang. Amen. Kümshia, mezüngtubar asen arogo, VBS theme song video sayar, aser taküma iba maongka agia, tang mapang nung asenok den 2026 VBS Ao theme song aser video sayatsü asoshi tang mapang agütsür. Hello, Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Education Ministry, Vacation Bible School amungtsüba lir. Saka kodang 8 to 10 January 2026. Tesendakdak PB Fellowship nung. Iba VBS nung kechisa angazüktsü? Craft, Bible stories, experiential games, new songs, buddies, and many more. Süra taküm omenji kechi? Arung, asenokbo omenji bushiodi. Omenji, Rainforest Falls, exploring the true nature of God. Welcome to Naga VBS 2026. Hello, Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Education Ministry, Vacation Bible School amungtsüba lir. Saka kodang 8 to 10 January 2026. Tesendakdak PB Fellowship nung. Iba VBS nung kechisa angazüktsü? Craft, Bible stories, experiential games, new songs, buddies, and many more. Süra taküm omenji kechi? Arung, asenokbo omenji bushiodi. Omenji, Rainforest Falls, exploring the true nature of God. Welcome to DABA VBS 2026. Taka madentsüdi ni ken. Iba ken ministry angashirtem ajak temoatsüsang ta asen sarasadem maneni südi. Sentong number 4, Arogo Kuli, Longsa Baptist Arogo tang mapang agütsür. Yangi temeim mendenbula, sanaker tajungtem, Khrista sü nung, süsemba amanger tajungtem, Longsa Baptist Arogo ajanga, Khrista temeim salem aser küm tasen salem mezüngbuba nung aji lemsateper. Jabaso ajanga tanü iba maongka ngutetba asoshi, arogo iba temeshi sabang agitettsüsa, jabasoi maongka bener arutsüba asoshi, mezüngbuba nung jabaso dang pelaba shisemer, aser tapa arogoi iba maongka ozü senso sanger nem agütsüba asoshi, mezüngbuba nung kanga dang pelar ni ta aji shisemer. Arogoi kuli agütsüba asenok ajak tenüng nung ni azüngtsü, aser asenok ajaki kanga dang züngzünga angadaktsüner ni ta temepishiba olaka. To Dimapur Ao Baptist Arogo. Subject, Mr. Imsenüngsang Pongen, atema Arogo nungi kuli. Mr. Imsenüngsang Pongen, son of Likok Temjen, ya Longsa Baptist Arogo nung züngsem akümba anogo nungi, tanü tashi liyonga arudang, pa taküm, liba liru ajak nung ashishitsüsa tarak maketba züngsem tajung ka lir. Pa ya Tsüngrem tenzüktsü asoshi sempet tajung akaba den, bendanga agütsüba tanela tajung akaba laishir tejangja ka lir. Pa Tsüngrem puti bushiba wadang nung, M.Th in Pastoral Theology and Counseling degree renemer, küm metsüshi pastoral ministry, institution aser NGOs balala nung ashishitsü kecha makai tenzüka aruba nübu tajung ka lir. Anungji asen Dimapur Ao Baptist Arogo nung toklanga tenzüktsü asoshi Associate Pastor shimba luten ajanga, lenla ajak nung pa taküm, tanela aser temetetba jenjang tendanger, temulung süa, temsüa aliba kuli nguteta, pa aser par kibong sanakba wadang nung nokdaktsü shimteta maongka tulu agütsü nung, Longsa Baptist Arogo ajanga asen arogo dang pelar aser Tsüngrem tenüngsanga iba kuli agütsür. Tsüngremi pa aser par kibong tenzükba ajanga asen Dimapur Ao Baptist Arogo tali ajungkettsü moajangma. Kuli agütsür Imti Deacon. Iba ya tezüluba kaket ka dang. Saka ozü arogo züngsem Mr. Imsü Pongen asoshi taküm kaket. Anungji iba taküm kaket ya bener Mati 16:15 ministry nakdang, pa ya pa jishiba metet nüsülaba, nütsüng nang ni shiba ta asüna, nenoki ni shiba ta asüna. Anungji tanü na shiba Longsa arogoi iba kuli kaket agütsür. Kenü anogo ka arutsü, ne santemi naji shiba kuli agütsütsü. Anungji iba kuli tajung angutsü arogo sarasadema iba nükla nungji, iba kuli ya asen arogo purtem lemsateper, aser iba kuli ya asen sanaker nem ni agüja, iba kuli tembang kanga dang pelar. Arogo kuli tulu pela agizüker, tang mapang nung asenoki temeja ken ka angashitsü choir nem tang mapang agütsür. Hallelujah. Tamajunger süki nung alidang nungibo kü Tsüngrem kidang kishinüker ka dang sena li. Ken tajung Tsüngremi moajang, asen arogo choir, Lungmen Fellowship aser ministry Tsüngremi ano tali ajungketa amshiang ta sarasademtsür. Tang asenoki tenzüktsü tajaba kuli. Mezüngbuba nung Mister Imsen Nüngsang Pungen, tanabuba nung Mister Tali Maong Jamir, kaken kaken ta kuli agütsütsü mapang agütsür. Iba senti mapang tajung, aser sentong asoshi, tamasa, asen Tsüngrem nem, konang tulushi agütsür. Idaki teti akümtsüba aliba sentong lenir, aser Khrista zünung süsüng tajungtem, tamasa, küm tasen tepela salem den, Yisu Khrista temeim salem, ni aser ozü kibongi metetdaktsür. Late 60s aser 70s nung, ozü Longsa yimti nung, revival fire, revival milak movement tuluka liasü. Aser ozü tsürabur tanü arishi lir kütsü kobo na küm 95. Anema lia parnok mapa nung, Longsa limaji missionary lima asütsü ta Tsüngrem dang azüngashia alima dang declare asü. Aser Longsa nunger ajakji missionary kaka asütsü ta tsüraburtemi nüktsüima sarasadema aji azüngashi. Aser iba mapa nung ni kütsübok nung alidang, ojala aser balai, Tsüngrem dang nangzükba ama asen kibong nung ya mapa agi sayudi ta aser iba tanur ya shiba südir saka Khrista nem bena agütsüdi ta aser tebok nung alidangi ojala balai kü taküm Tsüngrem nem bena agütsü. Lanua nungi, ateptsü nungi, ozü tsüraburtemi kanga dang sarasadema, aser mapang shia, nabo Tsüngremi yongogo, nabo balakago, ta shia sa intetdaktsü. High school mapang, asangur mapang, Nagalima nung, drugs, aser yi, alcohol, ya kanga dang fashion ka ama, puluba mapang nung onok asangur liasü. Metemer aika drug fix aser, drugs ajir, yi ajemer, saka metemertemi kü danga, hai, nabo yabo tijima no, ta sa kü dang peer pressure to nibo positive nung tsang, ta kümzüka aru. Aser ni angatet, ya ni ya balaka Tsüngremi mezüsa shimteba agi metemertem kasa aji aji masü yonga, parnok yasüng nibo tijima no, ta sa kü dang shia liasü. Yamaji, Tsüngrem taojiji ni kanga dang meteta liasü. Aser ni kodang tain aküm, ni kodang shisatsü nung, shi nung, tanela nung, ni mature sa aküm, ni Tsüngremji Yisu Khristaji kü kümtetdakba, kü kibur ta ni agizük. Aser ni Tsüngrem tenzüktsü mulungtet, aser ni formal theological education agizü tenzük. Tsüngrem o bushiba nung küm aika bushidang, kü mulungjang taroktiba aser tejangrabaji ni pastoral ministry ya liasü. Aser tenzüka aliba mapang, Tsüngrem taoji agi nung kinungtsü tajung, aji pei kin ni jangtsür agi, aser Tsüngremi tetemsü kinungtsü moaja, külemi lirumetema, par Tsüngremer arogo nung tenzüktsüsa, Tsüngremi moaja, asen tapa arogoi, tapa temoatsü nung, 2002, Reverend Yapangi, kena Bible study tajung agüja, study kuli sütsü. Ta aser Tsüngremer tenzükba balala nung institution nung seshia, aser arogo nung seshia tenzüka arur. Tsüngremi ano balaka lenmang lapoktsü. Aser ibaji secular world nung tenzüktsüsa Tsüngremi kena lenmang lapoktsü. Ni HIV AIDS related nung, aji Reverend Doctor Chingmak, ECS Tuensang nung pai lapokba society nung project ka pai yimlibi lema, nai iba project ya, nai kenner bangjang asü. Ta süji ni küm ana, pai indang ECS under nung, HIV AIDS related nung, küm ana, iba project ji erbang liasü aser nung Tsüngrem taochi agi national level, National AIDS Control Organization, North East Regional Office, Guwahati nung, ano Nagaland asoshi project officer ni shim, aser HIV AIDS related project nung küm 11 tenzüka arudang, ya küm bilemdangbo, pastoral jangrar, saka kechiba na secular nung yamai tenzüker ta bilem. Sa Tsüngremi kü nem tangatetba ka agütsü. Aser ya Tsüngremer ministry, pastoral ministry ji pulpit within the four walls of the building, arogo ji dang masü, sa beyond the borders. Ni injecting drug users, alcohol, aser female sex workers, aser gender related issue nung, Nagalima aser North East Regional Office ajak nung inyaka liasü. Aser item denji, aji detoxification, rehab related nung, aser rediscovering seminar balala nung agüja, anepalua, jajadang Tsüngremi kü nem tangatetba balala agütsü. Anungji na ya, arogo nung, pastor ta aser na ita sen majiyonga Tsüngrem mapa ako, ta kü dang aji tangatetba ka agütsü. Yamaji inyaka küm 23-24 ka inyaka lidang, ya tapai lenmang lapokba ya. Aser iba ya, nisunger sentong masü. Ya ni tapai aitba ya, Tsüngremer sentong ka lir ta nibo kanga jangja meteter. Anungji, tanü, kanga dang sarasadema ni aser ozü kibong, tapai aitba ya, külem tenzüker, külemi longjemar, Tsüngremer Khrista süngra külemi apur. Santem samaliba nüburtem anitsü, bushitsü, jungdaktsütsü, mesütsü asoshi, kanga dang sarasadema aiter. Anungji, ni aser ozü kibong asoshia, nenok amangba ajaki sarasademji angua aser, ajak külemi longjemar, Tsüngremer sentong, temeshi sentongji ataloktsü ni ta, tanü Yisu Khrista tenüng nung kuli aser, Tsüngremi tali moajang. Tamasa ni aser ozü kibongi, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Kü tenüng Talimaong, ni Janggi nunger, ni Christian kibong ka nungi süa indep, ni tanur asüdang nungi Sunday school aser youth nung shilem agia aru. Kodang ni class 9 nung liasü, ni ozü 14 aser atinudang Tsüngrem tenzüktsü nakzük. Saka inyaka arudang aiben pa memetetidang aru. 1999 küm January nung ozü yimdak youth camp ka liasü, aser ni iba camp nung aten. Iba camp nung atenba anogo nungi kü taküm bendanga Tsüngrem nem agütsü. Aser ni Yisu Khrista kü kümtetdakba ta agizük. Iba küm nungsa ni theology azüngi aotsü nangzük. 1999 küm nungi 2003 küm tashi ni B.Th CTC nung azüng. Ni theology azüngdang nungi ni mission aser missionary inyaktsü ka tejangraba liasü. 2003 küm B.Th temer külen ni Nainital nung church planting ministry ka ama küm ka inyaka liasü. 2004 nungi 2005 küm ni taba mission field Nagaon nung missionary teacher ka ama inyak. 2005 nungi 2008 küm ano ni B.D azüngi Eastern Theological College alu aser azüng. 2009 nungi 2012 tashi Care Counseling Center Mokokchung nung ni counselor ka ama inyaka aru. 2012 nungi 2013 ni aser ozü kibong taba mission field nung missionary teacher ka ama inyak. Kasa küm nung Laosi aotsüba tajaba liasü. Saka iba mapang nung Tsüngrem o tetuyuba kecha meliasü. Küm ka sülen, khuret bena sarasadema liasü. Iba mapang nung Tsüngremi kü nem tetuyuba ka agütsü, Laos mission nung inyaktsü. 2013 küm Laosi missionary aotsü lemtet. 2013 nungi 2025 Laos mission nung inyaka arogo. Tsüngremer wadang nung inyaka arudang, nenok tamang sarasadem ajanga ni aser ozü kibong kanga dang takok ngua arogo. Tatem nung ni aser ozü kibong wadang asoshi maneni sarasadem nung yardaktsüner. Tsüngremi arogoburtem ajak moajangma. Amen. Tenzüktsü ajaba kuli sürtem Tsüngremi tali moajang, pela agizükba Dr. Walunir, Deacon, tang mapang agütsür. Khrista nung temeim sentong lenir, akümtsüba aliba Dimapur Ao Baptist Arogo sannükertem, aser ano Ao Baptist Arogo Mungdang Executive Secretary Reverend Temsü Jamir, aser tanü iba sentong nung adentsü jokba ainertem, aser taba nung külem amangba purtem. Tamasa, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ano Wapong Yimsünongsang Pongen, aser pa mi naruba Lungsa Baptist Arogo nungi sannüker aser deacon, aser ano Lungsa Senso Fellowship Dimapur, aser kinungertem, iba den külemi ano Wapong Talimong Jamir aser pa mi naruba Changki Fellowship Dimapur, aser kinungertem, Dimapur Ao Baptist Arogoi nenok ajak iba sentongji pela shishia agizüker. Tamasa, Dimapur Ao Baptist Arogo Associate Pastor Selection Committee, Dr. Chameti Anir, nübu tajung nguteta bener arutsüba asoshi, arogoi pelaba metetdaktsür. Ano taba Search Committee, Field Director Search Committee, Reverend Dr. Lima Jamir Anir, Field Director Talimong Jamir nübu tapet aser tetemsü bushiteta bener arutsüba asoshi, arogoi committee ana danga tepelaba metetdaktsür. Taba kanga dang nüngdaka aliba mapang, nübu tetemsü, Tsüngremi tejangja ajaba kuli taküm tenzüker nüngdaka ta aliba mapang, nena aser nena kibong anati iba khuret benzük nung tabai kanga dang pelar aser tabai nena aser ner kibong ana pela agizüker ta asüba tamasa metetdaktsür. Saka taba arogi nena pela agizüker ta asüba jagi oji meperir, ya koma la arogo kai nena ya pela agizükerba, koma la wadang ka agi nena ya pela agizükerba ta asübaji metettsü kanga tongtibang. Karibo ya shisako koma la arogo ta asübaji, koma la wadang ta asübaji karibo ya bilema litsü. Tabaji fellowship 10, kibong 6000 sür ta aliba, Tzüsenba züngsem merjang metsü shia aliba kibong. Plain carpet ja arogo 13 aliba. Tamanger 500 sür ta. Yangji school lir, tanurtem hostel nung alir ta majak zünga 600. Tabaya tulu, mission field aika lir. Karibo yamala arogo jagi ayir, ta shitsü akok, bilemtsü akok. Tabaya takar arogo, takar arogoi ayir di ta ashitsü akok. Crore aika rongsen akaba arogo i anioker, takar arogoi agizükerba di, aniokerba di ta ashitsü akok. Saka, koma la arogo kati agizüker, pela agizüker ta sübaji na. Yadi. Tapak ya Khrista arogo asünung, junga shisadangra, kanga anünga punga aliba arogo. Tanela nung anünga aliba arogo. Iba tanela nung anünga aliba arogoi nena pela agizüker ta angatetdaktsüner. Aser tapa pur onok kechiba pelar ta süra, tapa tanela nung anünga aliba neneti süngtsütsü ta timla nung pela agizükerba adi. Tapa tanela mangdang tasen ka nung, mera tasen agitsü merangba mapang, iba tanela wadang tasen nung nena tanela lenir rongnung kaka asütsü ta süba wadangi arogoi nena pela agizüker. Tanela nung sama alir asoshi aria bilemba arogo asütsü meranga tenzükba mapang, iba maparen nung tanela lenir rongnung neneta kaka asütsü pela agizükerba adi. Laja nujar ayagi ajeba ola angashiba tanela narung atenba arogo asütsü nükla tasen nung mera tasen agiba mapang ako. Yangji nena tanela tanir rongnung atentsü pela agizükerba adi. Pastor tasenbaji, field director tasenbaji, ozü kibongi kodang ayaoka sarasadem agütsütsü ta tanela tiyongyaba bener kibongtem lir ko. Pastor tasenbaji, field director tasenbaji, tanela o angana neneti agütsüba tanela oji angana tapa ta lir ko. Ta iba arogo iba wadang jagi nena pela agizükerba adi. Ajiagi iba arogo taka tait shisangba arogo jagi masü saka tanela nung anünga aliba, tanela nung tsüra aliba, tsüra temtsütsü iba wadangi anioker kodang sarasadema, nenati kuli tajung agütsüba maji sarasadema Tsüngrem tenzüktsü. Anungji yadang nena mapa agi Tsüngrem temoatsü pera agitsü, nena taküm, nena kibong, nena chirnur, aser semchi semnur tashi temoatsü, Tsüngremer temoatsü pera agiyonga kotak kikümbang tashi ya atutsü. Aser aji dang tongtibangtiba asünung asen tapa arogopurtemi iba sarasademji nena atema Tsüngrem dangi yoker ta asüba arogoi pela agizükba den tajung shiu ama ka shisemer kanga pelar. Mapa nung aniokba Reverend Wati Kichu, Pastor, tang mapang agütsür. Yisu Khrista sentizü agi alangzükba Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzüktsü Mr. Imsenüngsang Pungen, Associate Pastor, aser Mr. Talimaong Jamir, Field Director, mapa nung aniokba sentong tenzüker. Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, Tsüngrem dang sarasadema ataba ama, Tsüngremi tetemsü nübu tajung ana moatsüogo ta Tsüngrem tenüng asanger. Tanü asen Executive Secretary arua temba atema, maneni pelaba metetdaktsür. Tanü mezüng Deobar nüko ka nung, kanga dang pedaka sentong ka nung akir ta kari bilemtsü akok. Asenok ajaki metet, asen arogo ita nung mezüng Deobar dang combine sentepa lir. Aser field nung aser arogo nung nübu tangsa nüngdaker asünung, yamaji tera pedaka asüyonga tanü agitsü, arogo mendeni lemtetba ama Tsüngremi sentong tajungtiba benarutsüogo. Mungdang den nung tenzüker den jembiteper, tenzükertem pastor aser missionary mapa nung aniokba mungdang ajanga inyaka arur. Saka ni tang ya church advisor board member asünung, mungdang tenüng nung nai ibaji inyak nung ajungtsü ta asüba, asen arogo tenüng nung aser asen mungdang tenüng nung iba shilem ya agir. Adianu Imsenüngsang aser adianu Talimaong iba sentong nung akiokba sentong agidang amangba purtem ajaki sarasadema atatdaktsüner. Asenok ajak tenüng nung ni laishiba ka azünger. Mezüng Peter tapu 5 tukong 2 nungi, nenok nem nungloktsüba Tsüngremer san telok kechi lir aji mesüang, kanga masü saka mulungsua. Tsüngremi mulungba ama mesüra tajangzük asoshi masü, saka jangrapangra. Mesüra nenok dang melaba madakji kibur mekümi, saka nenok pei sasa telok dangji tatishitsü kümang. Aser kodang sanüker tongtibaji jungkai adoktsü, nenoki rema maoba sentsüwangshi korang angutsü, Tsüngrem o ajanga moajang. Idaki tenzüker Mr. Imsenüngsang Pungen iba stage agi ken arutsü mepishir. Arogo tenüng nung aser mungdang tenüng nung idaki tenzüker dang tasüngdangba asem asüngdangtsü sarasadema hao ta nangzüktsü mepishir. Mezüngbuba nung, Mr. Imsenüngsang Pungen, nai associate pastor inyaktsü aser santem mesütsü, Tsüngremi na ajaba tejangja kuli meteta lir asü? Tsüngremi moajang. Tanabuba nung, iba khuret agizüka, nübur dang meima tenzüktsü, aser külem tenzükertem den süngbu aputepa, amalitepa inyaktsü nangzüker asü? Tsüngremi moajang. Tasembuba nung, sarasadem aser lai pushiba nung mapang teperi agia santem mesütsü, anüktsü, Tsüngremi nungloktsüba apensadakja, Khrista aser pa arogo tenzüktsü nangzüker asü? Tsüngremi ne tenangzükba aser wadang maneni moajang. Külen ana nungji nokdak atatsü. Tang Mr. Talimaong yagi atutsü mepishir. Ne dang idaki tasüngdangba asem asüngdanger. Mr. Talimaong Jamir, na missionary aotsü aser bendanga agüja tenzüktsü, Tsüngremi ajaba tejangja kuli meteta lir asü? Tsüngremi moajang, tanabuba nung iba missionary khuret agizüka, osang tajung mangashidang tamang lima nüburtem aria bilema, aser meima tenzüktsü nangzükra asü. Tasembuba nung, sarasadem aser laibushiba nung mapang teperi agia, mamangba purtem amangdakja Yisu Khrista dangi anir arutsü, aser parnok dang Tsüngrem o tejangja sayutsü, mesütsü aser anüktsü, aser Tsüngremi nungloktsüba mapa ajak apensadakja inyaktsü nangzükra asü. Pezübuba nung, na yokba arogo aser ABAM den tesendaktep tajung nung nungloktsüba mapatem apensadakja tenzüktsü nangzükra asü. Tsüngremi ne tenangzükba aser wadang moajang, nokdaka dang atatsü. Adianu ana Dimapur Ao Baptist Arogo nung tenzüktsü nangzükra asünung, sentepa lir ajak tenüng nung, tena arogo ya agizükra ta asüba tamaitsü, asenok ajak tenüng nung shimteta aliba Board of Deacon, parnoki asenok ajak tenüng nung tenangzükba ka agitsü, anungji yimli bilema Board of Deacons ken nokdaktsü mepishir. Aser iba o ya, arogobur ajak tenüng nung nenoki hao ta ashitsü mepishir. Khrista arogo yangluloktsü aser tashi ta kümdaktsütsü asoshi, Mr. Imsenüngsang Pongen, Associate Pastor, aser Mr. Talimaong Jamir, Field Director, tenetdak temulung lema iba mapa inyaktsü nungloktsü nung, anungji nenok tenzükertemi arogobur ajak tenüng nung, parnok tenzükba mapa nung alitashi, süngbu aputepa, timi amshia amalitepa, sarasadem nung aser parnok nüngdak ajak nung akok tashi yaritepba alitsü, Tsüngrem aser arogobur ajak tenüng nung nenoki nangzüker südi. Tsüngremi moajang, tenzükertem amentsü kanga pelar. Tenzükertem atema sarasadem ka agütsütsü. Ibaji masüdang arogobur ajak tenüng nung idaki laishiba ka ajanga moatsür, idaki na ta aliba nungji nenok ta shitsü. Kibubai na moajang aser neka liang. Kibubai pa tejak nenok dak yalokjang, aser nenok dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak nenok tsütsü meyipdakjang, aser nenok nem tesünep agüjang. Tenzükertem atema sarasadem mapang yamai asütsü. Asen arogo nung sanükertem aser Executive Secretary arua, idaki tenzüker ana pulpit nung kneel down sa alidang sarasadem ka agütsütsü. Aser tenzüker kinungtsü aser chirnurtem kuinaka arua lir, pei menden nung nokdaka tatsü ni mepishir. Nenok pei menden nung nokdaka tatsü, aser tenzüker ana idaki kneel down asütsü, sanükertem Executive Secretary pai arua, asenok ajaki meshiteta moaja sarasademtsü. Telok ajak tenüng nung tenzükertemi asen nem moatsüba tenzüker ana asoshi sarasademer. Külemi sarasadem. Temeshi, temeshi, takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, na ozü Tsüngrem, ozü tekümzüker temoatsü alir. Idaki na arogo tenzüktsü shirnüba, Kibuba Tsüngremi moajang. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, ne arogo nung tenzüktsü, ne mapang tetemsü nung nai moatsür. Ne tenzüker shinoki nai ajaba angashia. Ne arogo nung tenzüktsü, tenyaba wadang nung shilem agitsü. Sarasadema nangzüker, parnok taküm, kibongtem Kibubai moajang. Tsüngremer temoatsü nung sayatia nung tenzüktettsü. Kibubai ne arogo nem moatsüba ne tenzükertem, Kibubai maneni moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sa. Amen. Kui ka dang ni meimer, parnok dang ni aretsür aser merenshir. Anungji nai jangra temulung meyipang. Arogotem dang Tanelai kechi ashir, shiba tenarong aten pai angang. Tang asenok dangi Tsüngrem osang bena arutsü Reverend Süpongchiden, Pastor, Longsa Baptist Arogo, sanüker nem tang mapang agütsür. Asenok ajak ken nokdakdi aser temang sengladi. Arogo nung sentong talang agiba rongnung, tanü ama tenzüker shiba mapang ya ka lir, küm nung aser ibaji züngdangteta tang, tekülem tenzüker kunda ka ser minute 5 shidak ogo, ano tang nungi mapang tatsüka Tsüngrem o dangi meyiptsü. Anungji asenok ajak tanela nung, alishi nung saksalema, Tsüngrem o angatsü asoshi ayongzüker ajak amentsü. Adianu Imsünungsang, Pongen, Talimaong Jamir, taba arogo nung sanakba mapa inyaktsü asoshi aser Field Director mapa inyaktsü asoshi, Tsüngrem dang sarasadema iba wadang nungloktsüba aser khuret agütsüba mapa ya niyokba sentong nung, sentong lenir, tenzükla tajung, asen arogo nung santem, mesüba sanüker tajungtem, Aoli arogo ajak madak, tanela nung tongti lenir, asen ES, mapang ajak nung arogo tongshi ama, aser arogo tongpua pua bener aoba Board of Deacon, aser arogo kübok aliba putibangtem, koda masüba mapang ajak nung putibangtemi arogo tejakleni aotsü asoshi tanelar jung tongoksertem, aser iba tamang telongjem nung külemi nükjidong ka ser Tsüngrem dak amanga külema aruba amangba purtem, iba tekülem nung, iba tekülem kidang mener Tsüngrem külemba nung, aser iba sentong nung shilem agirtem dang masü, saka media ajanga iba sentong nung shilem agir ajak dangi, Longsa Baptist Arogo ajanga Yisu Khrista temeim salem den, küm tasen salem bener arubaji tamasa lemsateper. Mark tapu 1 tekong 7 nung, Johan Baptistbai kü dang tuluba ka arudagi, aser ni mokrema lur, pa tsüngdang apudaker, pa indang tsüngsep lisü salatsü metemsüba taküm. Saka Yisui tangbo nai ni atema baptijang ta shiba mesüka. Tanü idaki sanüker takotet aika lir, aser tongti Mungdang tenzüker EAC anir, putibang aika lir. Saka Johan Baptistba ka mesüka, ni tilatiba, iba list salatsüsa metemsü, iba Tsüngrem o sentong tulu nung abentsüsa metemsüba taküm ka, idaki nokdaka lir. Anungji asenok ajaki sarasadema, Tsüngrem o dangi miptine aser iba maongka tulu aser imli tulu, asen DABA arogo inyakyim nung aliba ama, iba inyakyim jagi nia iba maongka Tsüngremer amsü keta la, ibaji bener, iba imliji bener nokdaker ni ta asübaji shisemer. Kodang sanükeri arogo inyakyim ama, iba tenzüker aniyokba arogo nungji, anogo nungji, koba arogo nungi aniyoktsür, iba arogo nungi Tsüngrem o jembir ta kü den telephone ajanga iba osangji agütsü. Anungji iba mapang yakta dang kü mulungjangi ojang ka aru aser ibaji tenzükdaktsütsü masü, saka tenzüktsü aru ta asüba iba o to bilemtetdaktsü. Anungji iba o yagi langka shiner südi ta aser iba lai tokongji bushia ni tanü iba lai tokong taji ajemdaker jembitsü asoshi sarasadema nokdaka lir. Aser iba lai tokongji ni asenok den yamai azünger. Mati tapu 20, 20 nungi 28 tashi azünger. Idangji Zebedi chirtem tesü pei chirtem den pa dangi arua, pa madang apudaka lai pa dang langka asüngdang. Pai la dang asüngdang, nai kechi akiner? Lai pa dang langzü, item kü chir ana, ya ne yimli nung, ne tachichilen ka, aser tepelen ka, ta amentsü melang. Saka pai parnok dang ashi, nenoki kechi mishir, aji nenoki memetet. Ni koba marok nung jemteta lir, iba marok nungji nenoki jemteta lir ma? Parnoki pa dang langzü, onoki koker. Yisui parnok dang ashi, atangji nenoki kü marok nung ajemtsü, saka kü tachichi aser kü tepelen amentsüji ni agütsütsü masü. Saka küboi aji shir atema renem parnok asoshi lir. Kodang nütsüng 12 jagi aji angashi, parnoki adianu anataji aina tok. Saka Yisui parnok ajak külemi pa dangi aja aser ashi, benanger yimsüsürtemi parnok madak kibur akümer aser parnok tulurtemi parnok madak tashi amshir ta nenoki metet. Nenok rongnung koda kang yamaji masütsü, saka shibai tulu kümner, pa nenok lar asütsü, aser shibai tazüng kümner, pa nenok lar asütsü. Yamaji nisung chira tenzükdaktsütsü masü, saka tenzüktsü aser aika alang pei taküm agütsütsü aru. Tsüngrem o tulu asoshi pai asenok ajak moajang, ni asenok den sarasademer. Kibuba Tsüngrem, iba saba nung nokdaker, nai agütsüba o kar pelenzüka ashitsü tenzükdang, kü taküm, kü tanela, kü tebang ajak nai mishidijang. Chilia o agütsüba den külemi ano idaki shiptak nung Tsüngrem nai o agüja, aser itemji lemsatsü tenzükdang, Tsüngrem nai ni mishitettsür, yangi mena lirtem ajak temoatsü angutsüsa, tanelai mapa inyaka ni ta sarasademer, saka teti Kibur ne melusang. Amen. Tang koba lai tokong züngogo, iba lai tokong dak ajemdaker külen, Tsüngrem chir Yisu Khristai pa alima nung alidang pai koda inyaka sayu, pai tenzükba dakji rangloker, tenzüktsü asoshi, ni iba tsütsü nungi Tsüngrem oji lemsatepner. Tenzükba indang, tangatetba aser tesayuba aika dang lir. Aser iba indang tesayuba temulung nung tulutibaji, Tsüngrem Chir Yisu Khristai alima nung pai arur, koda yimli alima nung amenokja, Tsüngremer yimli tenzükba, mapa agi, taküm yimya agi, libaliur ajak agi, inyaka sayubaji, tulutiba aser tematiba lir. Tang koba lai tukong züngogo, iba lai tukong nung tangatetba asem tenzükba ta sendakba nung angur. Mezüngbuba tangatetba kaji, shi mulungba nung, Tsüngremer yimli nung temaba menden bushiba tangatetba ka. Tanabuba tangatetba kaji, bendanger, Christian masüba, yimsüsüri, lokti lenir kati, koda tenzüker, ta asüba tangatetba. Tasembuba tangatetbaji, Tsüngrem Chir, Tsüngrem den sakua aliba Khristai tatishitsü sayua, temaba menden nung mener, alima nem masü, saka pai yang, pa akaba taküm ajak agüja tenzükba, item tangatetba asem tashi itaji angutsü. Anungji itemji nenshia kar reprangtsü aser ibaji ajanga asenok ajak tangazükba tulu angutsü, tajangzüka litsü asenoki sarasadema iba Tsüngrem o angatsü mepishir. Ashiba ama mezüngbuba tangatetbaji, shi mulungba nung, Tsüngremer yimli nung, Tsüngremer arogo nung, temaba menden bushia tenzüktsü menden bushiba, iba indangji yangi angur. Aser ibaji, tekong 20 nungi 23 tashi nungji, Zebedi chirtem tetsü, Zebedi kinungtsü, Yisu dangi arur külen, par chir, Johan aser Yakob, Yisui jatetba nütsüng 12 rongnung anaji tena liasü, tenyartem rongnung, aser tena asoshi jurula, Yisu dangi arur mepeshiba, asüngdangba. Kechi akiner, Yisui asüngdang, ne yimli nung kü chir ana ya, ka tachichilen, ka tabelenen amentsü melang ta mepeshiba asenoki idaki angur. Zebedi kinungtsü ya tenüng agi amanger ka tangbo masü asü. Tamang tir tajung, metsübui amangtetba tetsü tajung ka. Iba yagi asenok arogo nung tamanger tajung ka indang noksa sayur. Mati tapu 27 tekong 56ji kodang arbana tir, Yisu kangkidong nung angeloka südaktsüba mapang, tamang walunirtem nütsüng 12tem ta pakshir jenshir liasü ako. Tasü mitete aliba mapang, saka Mary Magdalene nunger aser parnok nung Zebedi kinungtsü ya dena liasü ako. Tensa tamajung nung, taküm arishiba mapang, tonga aoteta Yisu tembangba tashi reprangtetba tamang walunir tetsü ka liasü. Aji tajungtsütsü. Saka iba amaji arogo nung tamanger ka saka iba jenjang nungji liaka, shi tebilemba agi Tsüngremer yimli nung pei chir atema, talila ka bilema, shi tejangraba atolodaktsünü, parnok 12 rongnungji, ozü chir ana ya, temaba menden, ta pelen aser tajichi mendaktsünüba iba tzü nungi bushiba asenoki angur. Zebedi kinungtsü indang tangatetba aser la mapa yagi, tanü Naga lima nung, Ao arogotem nung, Naga arogotem nung, asenok tamangertemi inyakba indang noksa ka sayur adi. Tanü Naga nungertemi, asenok Aortemi, Tsüngremi mulungba to masü. Saka shi mulungba nungdoki sür, tenzükba menden bushiba, iba tensa ka nung asenok liteper. Iba arogo nungji, iba town nungji, Longsa nunger kabo alitsüla, par yimer kabo asütsüla, tsükong kabo asütsüla, Aorji iba lokti nungji alitsüla, ta asüba yamaji sür telung nung inyaktepba putu. Aser iba tanü idaki atalokba jagi, iba tensa indangji asenok den jembirade. Aser iba amaji inyakbaji liaka idaki tatalokba lir. Tsüngremer imli nung, Tsüngremer arogo nung, iba ama menden nung amentsübaji, shi mulungba ama masür saka Tsüngrem mulungba dang ataloker. Tsüngremer amsü tajung nung shirok shimteter item laburtem asoshi ibaji renemja lir. Aser tejangrar ajak takiner ajak asoshi iba maongka aser iba yimliji manguteter. Aser idaki Yisu ya shiade, iba tangatetbaji aitsü akok. Yangi asenoki tukong 29, 50 lai nungji asenoki angur. Nenoki kechi mishir aji nenoki memetet. Mishir saka ya, shitakba ya, Tsüngrem sentong asü masü, Tsüngremi latettsüba asü masü, Tsüngremer amsü nung adokba asü masü, ta masü saka shi tejangraba takinüba jagi, pei chir asoshi, pei nübur asoshi, pei yimtsür asoshi, yimer asoshi, Aortem asoshi inyakba. Anungji nenoki timasü mishira ta aitsübaji lir. Tanü iba ama tensa ka nung, Ao arogo nung mezüngbuba süa, asen tapa arogo inyakyim tasen melenshir. Tejen inyakyim to atendanga, iba arla to atendanga, Tsüngremer amsü shiba dak atur ta asüba inyakyim tasen ka lateter. Tanü Longsa janu ka, Longsa arogo nungi intetba laishir ka, nenoki jungjunga kinak ajak nungi tendanga ibai mapa tasen tenzüker. Aser onoki amanger, aser imlar, Tsüngremer amsü jabaso ta ibaji kaogo, aser ibaji iba yimli tulu. Anungji ibai asen arogo asoshi ta masü, mungdang nungi tenzüker Naga nunger arogo tema tema ibai lesson tajung ka. Idaki bushitepba, telung nung inyaktepba, item ajakji atendanga mapa tajung ka inyakogo ta ya junger ni pelar ni ta asübaji bilema arogo aser tanü iba anogo tajung nung ibai asenoki iba sentong ya akar. Aser idaki Yisu ya shibaji, nenoki meshibaji nenoki memetet. Saka idakji amentsü aser tenzüktsü atemaji, item nungdakba temaya lirago ta aser ashiba idaki angur. Aser ibaji, ni koba marok ajemtsü lir, iba nungji tenzüker jagi jemtettsüla ko ta asüba nungdakba ka. Tanabuba nung ibaji jemtetaka, jemaka, saka Tsüngremi shiba amentsür baji renemjakar tetezü Tsüngrem mulungba. Inyaka arurade, külemi inyakrade. Aser Yisu timatemba ama, Yisu kangki tonung, tua inyakba amaji inyakaka, iba amaji taküm bendanga agüjaka. Tajichi amentsüba, tabelen amentsüba, tongti lenir akümtsüba, tenzüker asütsübaji, kü mulung masü, kübu mulung adi Tsüngrem mulung. Anungji Tsüngremer arogo nung, tongti lenir asütsübaji, sacrifice a taküm bendanga agüja, santem asoshi inyakba kisüng jagi promote sütsür masü, temaba menden jagi yoker masü, saka Tsüngrem sentong ta asüba idaki asenoki tukong 22 tanabuba nungji item ina iba nung jagi alua shisembaji lir. Anungji Yisu ya jemba marokji asenoki meteta lir, alima teraksa temenen agi sünga lir. Kümzüktsü nungdaka lir. Tsüra lir. Teyari nungdaka lir, mesütsü nungdaka lir. Tanü deacon-i kanga dang kuli tajung agütsüogo. Temalen nungi reprangdangbo, jangratemtsü merna aliba arogo ka. Kecha nunga anünga pong mali. Saka tanela nung Tasü lir akoda. Yisu alima aruba ja, joko temenen jagi alima, joko jungjunga alembanger, tasü aliba nungi takang mendaktsüba. Aser ibaji atema, tako marokchima. Alima temenen kobai bena pa tai küma. Meimchir temenen ajak to pa tapokbang nung bener. Yamaji bendanga agütsü. Anungji nenoki yamaji inyaktsüla ko ta asüba aser yamaji inyakaka, Tsüngrem mulungba nung itemji aotsü ta asüba itemji tesayuba agütsübaji idaki angur. Tukong 24 nungji, shi mulungba agi, alima inyaki magi, temaba menden bushiba nung yabo tajung madoker de. Kechiaser tukong 25 nungji sha lir. Kodang Zebedi kinungtsü tanur atema Yisu den temaba menden ana mishi iba to angashir külen yamai atalok ade. Tanungba nütsüng ter jagi aji angashia, adianu ana dangji aina tok. Arogo nung aiter, tenzüka aodang, pei sasa, pei indang, yimlibaji yanglutsü meranga, yimtsür yimeri, kinunger adianutemi, pei nübur asoshi, tenzüker asoshi, yimli menden tajung bushitsü merangba jagi, tajung kecha madoker, saka iba jagi, tenzüker rongnung tesenatep raksatsür, iba jagi arogo nung tapoka todaktsür, iba jagi arogo nung tzü senoka aidaktsür. Aser idaki Yisui jateba parnok 12 rongnunga yamaji atalokba, aina tokba, jashiba, tesenatep raksaba, tamang makateti kümdaktsüba. Ya asenok tamangertem tekümdangtsü lesson. Anungji ibaji mezüngbuba asenoki itaji angur. Tanabuba nung, Christian masüba, alima nisung bendanger, yimsüsürtemi, lenirtemi, tongti ketdang asürtemi inyakbaji yamai liasü, tukong 25 nungji asenoki angur. Bendanger yimsüsüri, tenzükertemi, tongti lenirtemi, nütsüng nübur mata kibur akümer, aser parnoki tashi amshir. Shitakba, yimsüsüba, ketdang asüba, tenzükba ya, kibur küma masü, saka alar küma, tila küma tenzüktsüba. Tashi amshia masü saka koba tashi agütsü, iba tashi jagi melaba ama inyaktsüba. Tsüngremji kibur, arogo madak, Khristaji kibur. Anungji Khrista indang menden nungji tur, Khrista indang tashi amshitsüba masü saka pai melaba koba kecha lir, ibaji inyaktsüba. Saka bendangertemi kibur küma, temaba menden Tsüngrem menden nungji mena, nübur ola mangadang, tashi amshir azüktsü merangba. Aser ibai alimar tsütsü inyakba, non-Christian model tenzükba nung, mesüra bang lenisüba nung yamaji lir. Anungji iba amaji masütsüba, idaki Tsüngrem o jagi jembir, tukong 26 nungji shia lir. Nenok rongnung kodanga yamaji masütsüla. Iba ama inyakyim kibur akümba, aser tashi amshiba inyakyim ya, Yisui tenzüktsüba arogo nung tamshi ma nung, nenokibo yamaji nung ma nung, ta sayuba lir. Tanü dagi tenzüker, metemer yimsüba aser tali, tena iter ako saka iba o yagi kü dena jembir, tenzükertem jembir, iba arogo nung tenzüker dang masü, saka ministry balala nung Yisu asoshi inyakertem, Tsüngrem asoshi inyakertem, asenok ajak atema ibai jembir ako. Christian indang community nung, tamanger lokti telongjem nung lenisüba nung, iba tangatetbaji indoker külen, iba bendangeri, Khrista memetetba puri mamangertemi inyakba, iba tangatetbaji mamshitsüba tekümdangtsü asenok nem agütsür. Tasembuba nung, Yisu Khristai meimchir temenenpur, tangar memenepi aliba nüburtem menepa kümdaktsü asoshi, tachirba tia nung alirtem nüji küma yoktsü asoshi, nungdaka alirtem, nem teyari agütsür parnok sasa jaja odaktsütsü atema, pa taküm bendanga agütsüba nung clear küma, alar küma tenzükba aser aji tukong 26 tanabuba lai nungi 28 tashi nung asenoki itaji angur. Aser iba Yisui sayuba modelbaji, pai tatishitsü toktsübaji, servanthood leadership, pa indang Jesus modelbaji. Alimar tangatetba, non-Christiantemi benshiba, iba ta nungi balaka langkushishi. Ka tower, ka tatoker ta asüba amai, aji opposite direction nung iba indang Yisui jembia lir. Yisui arogo tenzükertem dang, kidangsertem dang sayubaji, temaba menden nung mener, nüburba dak mener külen, nübur nungi tetushi agia, comfort zone nung sadem sadema mener alitsü indang masü. Saka pei metetba, pei tashi, pei mapang, pei sempet tazüngba item ajak to bendanga agüja tokzüka, ka ta anüngzüka meyui, item ajak to amshia, longren nung aliba sanji kümzüktsü atema, alima tanü putu imya agi meyoka aliba nüburtemji alangzüka benarutsü atema item ajakji agütsütsü, aser iba agütsüba nungji pei aotsü, arutsü, jajatsü ta asüba iba tangatetba nung clear küma, tila küma inyaktsü teyuba asenoki idaki angur. Aser iba ama tenzükba nung ya, ni ibaji tenzüksangbaji tongtibangba masü. Saka Tsüngremji tongtibangba aser shirnok nem service agütsür ibabaji, nüburtem tiyongtsütsür, Tsüngrem tiyongtsütsür tenzüktsüba indang idaki tesayuba jagaja lir. Tenyar Paul ya Khrista kuli sür aser Khristar arogo yanger tongti kisür ka liasü. Aser pa ya pai indang kuli tulu agüja lir. Philippi tapu 3 tong 7 nung pa yamai shia lir. Saka kechisa ni asoshi tajangzük liasü, itemji Khrista atema tesama ta züngshir ta shia lir. Alima tsütsü nungi ozüng ajak meteta azüngba, doctorate azüngba, sobaliba tsütsü nungi pei yimsü imbong meimba aser pei yimsü asoshi wazüka ayutsü asoshi taküm bendanga agütsüba. Taküm shi tsütsü nungi item tetushi tajangzük tajung ta benshia aliba item ajak to Khrista atema, Khrista arogo atema, Khrista nungloktsüba mapa atema tesama ta züngshi. Aser Yisui idaki sayuba ja, ajemalua tila küma kümzüktsü atema tenzüktsüba ja, na metetba, na ashiba, ni metetba, ni ashiba item ajak to amadoker külen nungdakba pur tongtima inyaktsü asoshi idaki teyubaji asenoki angur. Yisui tenzükbaji, pai pa taküm bendanga agütsü, aika taküm alangzüktsü asoshi tenzüksangji sama akümtsü, aser shiba tenzüker paji ka akümtsü, iba nokjidong nung iba ministry ji Yisui latettsü aser arogo nung tenzükba ministry nükmenjibaji ibaji lir. Ni tenzüker, ni tashi rema aotsü, kü dak aliba shisatsü ajak akima agütsütsü, ni metetba, ni akaba ajak sama akümtsü, saka ni shiba nem service agütsür, pa ka akümtsü, tanela nung pa jenti rena akümtsü, meteta akümtsü ta asüba anungji, tenzükba nokjidongbaji, ni samatsü, ni ila akümtsü, saka Khrista olua akümtsü, Khrista Tsüngrem yimli yangertsü ta asübaji lir. Iba ama tangatetba nung asenoki Tsüngremer arogo tenzüktsübaji, iba Yisui iba lai, iba o jagi akanger. Yisui sayuba tenzükba aser Aortemi tsürabur mapang tamangba yimsü marudang tenzükba tangatetba ya mesüktetba lir. Aor indang tenzükba philosophy ji yamai lir. Aji imta yimsüng nung tenzükerji, tantsür dang pur den, jembidang parnoki ashiba. Alima tenzüktsüburji, shisatsü, süba liba, liba lir ajak nung tasüngtet ka liba, rongsen nunga ka liba, temetetba nunga yamaji jenjang tajung. Aser alima ko tongzüktsü atema taka tithe ser lokti jagi imden nungji ayir. Saka tenzüka tenzüka, pa daka liba shisatsü to alima nem nübur nem agütsür, pa akaba rongsen to alima nem nübur nem agütsür, chia jemdaktsür, tenzüker. Aser kodang mapang tong tonger, imden lokti nungi ani senzükdir iba mapangji, tashi jiner, rongsen akaba to tema toker, shisatsü sempet aja oda tembanger tazüng, teka tazüng ser pongzüker. Saka pa yamaji sür aludang alima nüburtemji jenjang temaba nung ajungketsür. Iba philosophy, iba tangatetba aser Yisui inyakbaji kasa di. Pa taküm sama nübur ajangzüktsü. Iba nungji Yisui tenzükbaji lir aser tanü Tsüngrem oi asenok dang sayubaji yamaji lir. Johan Baptistbai iba mesükbaji oleng ka pai shisema lir, Johan tapu 3 tukong 30 nung pai ya shibaji. Khrista olutsüla, pa olutsüla aser nibo asotsüla, nibo ila kümtsüla. Ni inyakbaji, Khrista yimli olua kümdaktsütsü atema, aser nibo makai sama aotsü atema, ta iba amaji kulia kaji lir. Tenzüker shirnoki, iba tangatetba nung nodaker inyaker, parnok asoshi Tsüngremer tenangzükba tulu lir. Tanü khuret agizüker dang masü, saka asenok idaki koika tenzükba wadang nung nokdaka lir. Asenok ajak atema Tsüngremer tenangzükba, Isaiah tapu 60, tukong 22 nung yamai shia lir. Tajemzük sangji merjang ka akümtsü, aser tila sangji tashi taitba kin akümtsü. Ni Kibuba lir, ni mapang shida nung aji yakta inyaktsü. Ajemzüka, pei sasa ajemzüka ajemalua, Tsüngrem asoshi, Tsüngremer yimli asoshi, arogo asoshi inyakertembaji, Tsüngremer mapang ka nung pa merjang küma renodaktsütsü, sengjangdangdaktsütsü, tila küma tashi maka, ni tekübokba ta kilir küma tenzükerji tuluba akümtsü, aser tila akümerji tangbo akümtsü ta asüba ama, itembaji tashi taitba kin akümtsü, aser iba inyaktsübaji nisunger tejangraba agi inyaktsü masü, Tsüngremi inyaktsü, niji Kibuba lir, ni ibaji inyaktsü. Ni ajak control asür, ni ajakji renemtsür. Kü tabelen aser tajiji amentsübaji tebu Tsüngremi renemtsür ta asüba ama, Tsüngremi ibaji renemtsütsü. Anungji temeim amaba purtem aser külem tenzüker tajungtem, Tsüngremer tenangzükbaji yamaji lir. Aser asenoki tenzükba indang tapu aika jembi aruaka, theory aika asenoki agüjaka, Yisui tenzüka toktsüba nungji dang tembangtsü akok. Aser ibaji shitak inyakteterabang, na tanü tajemzükba tia jagi alur ama, tilatibaji akümer ama, saka timtebaji na akümtsü, tulutibaji na akümtsü, tashi taitibaji na akümtsü, ni akümtsü, asenok akümtsü. Anungji asenok ajaki iba tangatetba nung tenzüktsü. Aser alima shi tejangraba asa, taoba mapang tashi inyaka aruba temji asenok nungi delete sa tokti, indoka tokti. Aser yamaji idaki Yisu ya ibaji timasa ko ta sayuba nungji asenok ajaki anidakti ta iba Tsüngrem o jagi ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o nungi tartsüba, ajungshiba aser temeim o tulu pela agizüker, o jembir Reverend Sübongchiten Sanüker, Longsa Baptist Arogo, Tsüngremi ne taküm ministry kibong tali moajangma. Iba tekülem nung shilem agir ajak dang kanga dang pelar, nenoki nenok sempet tajungtiba ajanga Tsüngrem kuli südang, aser nüburtem anasa kuli süba nung Tsüngremi ne taküm aser ne ministry tali ajungketang ta senteper ajak sarasadem ajilir. Iba tekülem tembanga asenok ajaki mapa ka inyaker tembangner. Asenoki ken kaket 364 sentong nung aliba iba ken ya lapokti. Iba ken ya matentsü, saka iba ken ya asenoki sarasadem ka ama azüngner. Aser iba azüngba ajanga, iba arogo, Tsüngremi meimba arogo, iba ken ya ozü sarasadem ta Tsüngrem dang asenoki ayimtentsü. Iba azüngba ajanga asenok longjemtsü, iba azüngba ajanga temeimtep tali adoktsü, iba azüngba ajanga Tsüngremi iba küm 2026 temoatsüba nung anitsü ta tamang tulu agi asenoki azüngtsü. Anungji asenok ajak külemi nokdakti. Aser lapoka aliba Tenüngsang Ken kaket nung 364, kümtetdakba nai aniang. Ya asenoki azüngtsü, züngzükli asen lenir Reverend Temsü, Executive Secretary ABAM, pai iba tekülem ya tembanga sarasademtsü asüngdanga atar. Asenok ajaki longjema züngdi. Kümtetdakba nai aniang, onoki na nüngdaker, remlanu tajung alidak nai onok jimdakjang. Na temoatsüba Yisu dang onok ne meyong lir. Na temoatsüba Yisu dang onok ne meyong lir. Onok ne meyong kümdakjang. Na onok akümdong sang. Menen nung nai kümdakang. Onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Onok menenpur saka nai agizüktsü nangzük. Nechi kümdaktsütsü taochi merüktettsüba tashi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Sarasademdi. Tematiba kodaker tianglu Tsüngrem, na tesüngmangtsü Tsüngrem, taküm Tsüngrem, aser tanü küm 2026 mezüng tiyubar anogo nung Dimapur Ao Baptist Arogo Tsüngrem chirtem külemi longjemer na külemdang santem mesütsü, anepalutsü, anüktsü, samaba santem aser tanelatem bushiteta kidangi ania arutsü asoshi, kodaker tianglu Tsüngrem, nai mezüja shimtetba jatetba tenzüker ana. Tanü iba anogo nung, ne wadang nung tenzüktsü asoshi anyokba sentong nai moatsüogo. Kodaker tianglu Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Aser yamaji iba arogo ajanga tanela wadang tulu inyakteta aotsü asoshi, Tsüngrem yangi sanüker anir, sanükertem, toklang tenzükertem, tenük telen balala nung tenzüker tenzüklatem koi ka jateta lir. Aser yamaji Tsüngrem chirtem, Yisu sentong agi alangzükba purtem, nisung shia taküm, kuli ser taküm asütsü. Iba küm, tanela wadang tulu atemzüka inyaktetba küm ka asütsü. Tsüngrem iba arogo nai moajang ta sarasademer. Aser yamaji, kodaker tianglu Tsüngrem, iba arogo ajanga tanelatem anepalua, tantsü tamburtem nai kidangi ajadang, kodaker tianglu Tsüngrem tanela renemteter ne dangi yoktsü. Iba arogo ya